Kardom, ili monit atum kachini un-e ason dopik. Sitame scientist atum pen ajoine ilitum penang an ason kachini un-e ason sitame ilitum chini ponlonglo. Lapen ke dhorom anat, alo athui. Lapen ke hako pen konane longku arlo ketok tekang, konane arlong along ketok tekang. Lahai lapen ke aban ason ason pen ahormu pen sitame ilitum penang an ke hako ko alam sitame chinidam unlo. Non bangso video along itum pen chethan damji abang ke kosonsi monit atum keplanglo. Neli sitame chinine, nanglitum sitame chinine. Lapen ke scientist atum kaningje abang kaprek alam, lapen ke dhorom ahin anat kaningje kaprek alam. Lasi komat aphansi kroipo. Sitame kopisi dhorom along ketoklo, halaso alam ta ilitum chethan damnang. Lapen ke scientist atum kekroi alam kopilo, hala sitame chethan dam. Lapen ke dhorom anat ketok tekang, la sitame adhorom tin alongsi monit kosonsi keplang ma pu prekjam prekjam do. Christian atum Bible along ketok kaprekji, Quran along ketok kaprekji, lapen ke Hindu alanglitum along adhorom alo athui along ketok sitame kaprek doji. Sitame ilitum isi pen isi ilitum un-an chethan damnang, mate neli thek an nanglitum aphan sitame nangthan ponpo. Lapen ke nanglitum kachini ason an comments along nanglitum pachini pon. Nanglitum sitame arjulong pon tahai po, Adam pen Eve alam aputhak. Bible along ateng pulotangte Adam pen Eve si bangso apirthe kedocheng atumlo. Lapen ke alanglitum asomar Bible along ketok dak amen lake bangkethom do. Apsitame ilitum kechengsi ilitum kethek ponlongji abang ke alanglitum somar amen lake Cain lapen ke Abel. Sitame Abel aphan abang ke pathilotlo, Cain abang akorde matlo. Lapen det aphi kosonsi monit kechanlo. Labangso alam question nangkarjudun atum do neli video a-comments along. Lasi halaso aputhak sitame chethan damnang. Bible along kemention dam ke lake bangkethom asomar amen tok ponlo. Cain, Abel lapen ke Seth pu sitame do. Lachot ta kalilang, Bible along ketok Eden abiri pu, Eden pu a-garden. Halabangso a-garden, halabangso abiri konatsi dolo pu nangkarju atum sitame do. Lasi ilitum chiniji ma, ilitum Bible along konatsi kedolo pu labangso kemention do ma. Jongsi kemention dolo pulotangte, ketoktang dolo pulotangte, non alom halabangso Eden Garden konat, hala sitame ilitum chethan damnang. Bible along kopilo ketok? Bible along ketok ateng pen pulotangte Arnam si monit aphan pinchonglo. Adam, alangli men mate bangso Adam abang ke pinsolo, Arnam kepinchong cheng lake pinso pusi pinchonglo Adam pu. Kosonsi pinchonglo pulotangte longle ensi alanglitum mate Arnam arje atengsi bangso longle pen thipthenglo. Lapen ke anokan pen vutsi Arnam abang achethe pilo lapulo. Lapen ke bangso Adam aphan abang Eden abiri alongsi alangliphan bilo mate hadaksi padolo. Sitame aphi Arnam abang mathalo inutvet kedo ke meme pusi puthot arloso aphan sitame selamlo. Adam aphan mek pajangsi Adam areptak aripi ensi puthot Eve mate Eva pusitame pupu, labangso Eve aphan sitame alangli pinchonglo. Lapen ke labanghini sitame Eden abiri alongsi bilo. Islam mate Muslim atum a-religion mate adhorom along sitame ketok dam ke lasonlo, chinglitpik lapu abang ke kali sitame asabo kachinglit do. Amen ke sivelo Adam pulo. Sitame bangso Adam abang ke monit jongjong chot kali. Alangli ke inut prophet mate kamontri thek abang mate Arnam pen kachingki voi abang pulo Adam ke. Lapen ke hala arloso abang amen ke ilitum Bible along ketok lake Eve pulo, bonsitame hadak ke Hawa. Hawa mate HAWWA, Hawa pusi bangso Eve aphan abang ke amen irponlo. Alanglitum sitame hala Adam pen Eve atum kechokche asonsi alanglitum sitame chokchedetlo. Chori pu athe abang ke alanglitum sitame chodetlo. Alanglitum sitame Allah Arnam chori pu athengpi arong pen athe alanglitum chodetlo. Sitame aphi la Adam pen Hawa alanglitum sitame diya chohang amat puthot Arnam abang diya thudetlo pu. Sitame Bible along ilitum thekdam longji abang ke kaprek. Hadak Adam pen Eve alanglitum chokchedet ajoine alanglitum bangso Eden pu abiri mate Eden pu a-garden pen abang ke alanglitum aphan plungchoi. Kosonsi Adam pen Eve chori pu athengpi pen chodetlo? Hadak Soitan mate hi-i mate phurui, phurui asonsi bangso hi-i cheparjansi hala Eva mate Eve aphan abang chonon, labangso athengpi athe chonon. La jongsi cholo pulotangte Arnam ateng gyan dopo lapen ke jakong dopo pulo. Sitame bangso aphrang Arnam abang alanglitum aphan than pamelo, laso athengpi arong pen ke athe chori pulo. Sitame Eva abang alangli manghudetsi, ludetsi, mate Arnam ason jakong kelong kangtung ajoine bangso athe abang chodetlo. Alangli chodet pen aphi Adam aphan sitame chonon pu pilo. Lapen ke Adam kecho pen ke Arnam asi nanglirong. Alangtum kepatepek pen ajoine bangso Eden abiri pen abang ke plungjoilo. Lapen ke Arnam abang alanglitum banghini aphan sitame ahirjuno ason pidetlo. Eve aphan pulo, nang mo kong-er amahang pathek ahut nang duk dopikji pulo. Lason thakthak si pinso aphan mate Adam aphan abang kipu ke lasonlo. Pinso atum kam keklem chepaduk prat prete cholongle pusi Arnam abang ke ahirjuno pidetlo. Laso pusi non ilitum sitame thekdam longji. So-arlo atum kong-er amahang patheklo pulo tangte sungpik. Lason thakthak si pinso atum sitame keklem abang chepaduk prat pre pulo tangte kecholongji aphan abang ke sungkrung. Ilitum jongsi Hindu a-religion, Hindu adhorom along jongsi ilitum langdamlo pulo tangte hadak sitame Manu pu atomo ilitum longponji. Lapen ke Purusha pu atomo sitame ilitum longponji. Lapen ilitum non chethan dam nang, athe comment along neliphan nangkarjupon do. Adam pen Eve asomar, Cain lapen ke Abel. Abel aphan pathilot pen aphi monit kosonsi kechan thulo. Athe itum chinine det thaiji, laso apotsi Cain lapen ke Abel komatlo. Halabangso alam sitame ilitum chethan dam nang. Cain lapen ke Abel lake Adam pen Eve asomarlo, banghini sitame pinso. Cain abang ke alangli abang Arnam aphan kethokjir, mate Arnam aphan kipi ason an sitame mesen mesen ahormu pipe. Sitame Abel abang, mate la akibi abanglo, alangli ke ajat ason le Arnam aphan pi pajir sitame mesen mesen akeme keme asonsi piji. Amatsi Arnam abang ke Abel aphan abang ke dengdetlo. Kipi ason an sitame Arnam abang ke dengdetlo. Sitame Cain kipi ason an ke akeme keme ason kalidet ajoine si alangliphan ke Arnam dengdetlo. Amatsi Cain abang alangli aning keso jealousy di, aning keso sitame dokoklo, amatsi Abel aphan abang ke hidi along pon mat, mate field along pon mat alangliphan arlong pen arbubom. Bangso aphrang Arnam abang Cain aphan than pamelo, lason klemri pu sitame alangli arjuje si, mate alangli patepek si, alangli akorte Abel aphan abang pathilot. Lasi Bible along ateng pen pulo tangte monit aphan apran karmut cheng, mate murder pu ason keklem cheng ke lake Abel aphan kepathi henlo lapulo. Non abang ke kosonsi monit kechanlo. Bible along ketok dam dolo. Adam pen Eve asomar do-o pu. Genesis chapter 4 verse 25. Hadak ketok dam abang ke lasonlo. Abel aphan pathilot pen aphi mate Abel thilot pen aphi, Adam pen Eve puthot Seth aphan amahang pathek thulo lapulo. Inut a-oso aphan amen patheklo lapen ke alangli men lake Seth lapulo. Genesis chapter 5 verse 4 hadak toklo, Adam bangso pirthe along 800 years dolo lapulo. Lapen ke nanglitum chinine chinine ne, hako ko amonit atum ke bangso pirthe along kedo ti a-lifespan mate alanglitum akai dingpikpik pu 900 an sitame dokok titi pu, 800-900 years an an sitame. Laso pusi Adam abang jongsi 800 years do pulo tangte alanglitum Adam and Eve alanglitum asomar ke la chot kalilang, latum banghini chot kalilang, bangkethom chot kalilang, dopiklang. Lapen ke Genesis chapter 5 verse 4 along ketok ateng pen pulo tangte hadak Adam and Eve asomar dopiklang lapulo. Asopo lapen ke asopi. Sitame asopi atum amen abang ke ketok pon ave. Sitame la bangkethom aphan anvet dak ke mention nam ke Cain, Abel lapen ke Seth pu abang ketok pamelo. Ilitum logically jongsi ilitum matha damlo pulo tangte ilitum chini dampo, Adam lapen ke Eve asomar do-o pulo tangte dak ke pinso asomar sitame dopo lapen ke so-arlo atum sitame dopo. Laso pusi alanglitum pensi monit abang kechanlo lapulo. Sitame ilitum matha dam pamelo pulo tangte alanglitum ke anut kaprek lapu abang ke kalilo, alanglitum hem isi angbong mate alanglitum chepho chero angbong si alanglitum che-en chedo sitame doponlo. Ilitum chini damlo religion mate dhorom ahin kopisi ketoklo, monit kosonsi keplanglo pu alam abang ke. Sitame scientist atum abang kopilo pu halabangso a-theory kroidamlo ma. Bible along lapen ke akaprek kaprek Quran punon kaprek kaprek adhorom alo athui along ketok alam alanglitum kroilo ma. Alanglitum mate la scientist atum abang ke ajat le kroiji sitame alanglitum abang ke approve do nangji. Lasi alanglitum a-theory ateng ke lake evolution pusi puponlo. Lake cheprek pon chet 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 si monit nangchemanlo lapulo. Si evolution pu ke la aphanlo, ajak dingklui pen kechepharlo, hala aphansi evolution pulo. Lapen ke aphrang kechengsi angko ke bangso pirthe along langlongsi kereng api ke kedocheng lapulo. Lapen ke apor dambom dambomsi prekjam prekjam akereng api sitame nangchemanlo, lapen ke monit sitame nangchemanlo lapulo. Nanglitum arjulong pon thaiji, monit atum abang ke thero pensi kacheman pu. Sitame non alom athero ilitum kaike ilitum ketheklong athero abang ke kali pu. Sitame ilitum ancestor pusi pulo English pen, ilitum hala kecheman cheng, ilitum ancestor abang ke hala thero pen monit ke isivetlo pu. Ilitum monit kecheman ke lake isi ape pusi pulo English pen APE. Theru ason, bangso ape pensi pijo pijo pensi di evolution pu nanglitum aphan kopilo nangthanpon-etlo. Itum labangso apor dambom, bangso atheru abang, bangso a-ape abang cheprekpon chetchetlo pulo. Aphrangsi ke akeng pen arjap theklo, akeng dam theklo, aphi abangke ari sitame non ilitum kosonsi paklem un ma, halason sitame klem unlo lapulo. Alanglitum mate scientist atum bangso alam abang kaningjepon tap, alanglitum ajat ason epaklang sitame alanglitum with proof mate a-proof dolor dolor pensi alanglitum abangke kepaklangpon. Kosonsi scientist atum kachini unlo pulotangte hako ko mate la kithitang aripi mate fossils pusi pulo English pen. Halabangso fossils pensi aphrang ke lason lason api do, dinosaurs do, lahai sitame kachini dam unlo. Lason thakthaklo non monit atum kacheman sitame aphrang phrang a-apes, a-fossils mate aripi kelong pensi alanglitum study si monit ke aphrang ke lason pu alanglitum sitame kachini dam unlo. Prekjam prekjam a-fossils scientist atum longlo, halabangso ateng pen alanglitum amen sitame irlo lapen ke dak sap sap kacheprek sitame dopon. Lasi ilitum amen chethan dam sinang. Australopithecus labangke akeng hongni pensi akeng kedamdam. Labangke a-brain mate aphutar lok abang bihek pusi puponlo. Labangke dothulang Homo habilis. Latum ke prekjam prekjam ason sita enthek, mane prekjam prekjam ahormu sitame alanglitum enthek. Alanglitum hormu pen sitame prekjam prekjam asai klempon-ithek. Labangke dothulang Homo erectus. Homo erectus lake me kosonsi kai nangji ma, en nangji ma, klem-i nangji ma pu hala sitame alanglitum abangke klempon-ithek. Mate chini, me kopi asonlo hala sitame chini pame. Labangke dothulang Homo sapiens. Lake smart pik, lam ta ningjethek. Alangtum a-culture sitame do, lake ilitum pusi pulo, Homo sapien lake Africa pensi kevangcheng lapulo. Africa pen Asia, Europe, Australia, America, lahai kadokave adang an sitame ingdangponlo. Homo sapiens pulotangte lake ili monit, human beings, monit aphansi jongdamlo, lasi ilitum abangke la Homo sapiens pensi ilitum ke chemanlo lapulo. Scientist atum ateng ke. Fossils pen det kali scientist atum kachini damlong, alangtum DNA test tame klemponlo. La chot ta kalilang, hako ko la arlong pen keselam ahormu pen alangtum lahai kelang pen sitame ari charlipon theklo. Labangke longku arlo arlong long prekjam prekjam alangtum ketok tekang kehong tekang. Lahai pen sitame scientist atum abangke charlisi ri charlipsi alangtum chini damlo. Labangke lahai kadokave keplang lake alom sivet pensi lahai kadokave sitame planglaplo lapu kali. Ko-an a million million aningkan aphisi cheprekpon chet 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 si non ili monit ason chemanlo. Lasi nanglitum kopilo kematha nanglitum comments piktha. Ilitum komat alamsi karju nangpo? Dhorom ahinat ketok alam ma, mate scientist atum kaningje alamlo? Neli jongjong abangke neli kepupu sitame kroidet. La tahaiji, mate la tahaiji. Dhorom along ketok ahinat sitame ahokji ma pusi matha. Labangke scientist atum ketok alam sitame ahokji ma pusi matha. Sitame ahokpet alam abangke ilitum abangke lake kachiniji aphan abangke sungkrungji. Isi a-comments neli longlo, Eden Garden, mate Eden abiri pu konat angdensi dolo non alom pulo. Hala abangke neli sitame chinine, labangke exactly a-location ke daklo pu abangke ilitum kachiniji sungkrungji. Sitame Bible along sitame ketokpon do, kejongdam do. Hala Genesis a-chapter along matlo. Hadak langroi do pu, halabangso alangroi amen sitame kejongpon do. Hadak jongdamlo Pishon pu alangroi, lapenke Gihon, lapenke Tigris pu alangroi. Lapen isi abangke Euphrates, Euphrates pusi kejongdam dolo. Lasi adhek atum kroilo bangso Eden Garden lake kedo ke Tigris lapenke Euphrates, halabangso alangroi adungsi dolo pulo. Sitame ilitum chinilo bangso pirthe lang inglum laplo. Lapenke halabangso garden abangke vir laplo, lang kethe usi. Halabangso sitame kekroidam dolo. Sitame exactly a-location ke daklo pu abang ilitum jongdam un-e dolo, sitame dak alom tahaiji pu alam chotlo. Ko-an ilitum bangso video along chethan dam chotnang, nanglitum ning arlo kopilo kematha? Ilitum kachini nangji kenangsot ke kali, ilitum koson ma kecheman pu abangke. Sitame history mate phurkimo along ketok kopipilo lapenke scientist atum kopilo kekroidam, halabangso alamsi ilitum chethan dam longlo, lapenke ningthelo asap abangke ilitum knowledge longlo pusi. Puthot chetong thunang kaprek video along, dome thakme, kardom.